السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. حضرة المحترمين والمكرمين، para alim, para ulama, para kiyaè sè bâdhân kaulâ ta'zimi tor bâdhân kaulâ molja'aghi. نخص بالذكر حضرة المكرم حضرة الشيخ Kiai Haji Mustahdi Tasin, sè bâdhân kaulâ ta'zimi tor bâdhân kaulâ molja'aghi. حضرة المكرم حضرة الشيخ Kiai Haji Masyhudi, sè bâdhân kaulâ ta'zimi tor bâdhân kaulâ molja'aghi. حضرة المكرم حضرة الشيخ Kiai Haji Fauzan As-Suyuti, sè bâdhân kaulâ ta'zimi tor bâdhân kaulâ molja'aghi. Beserta sadhâjâèpon para kiyaè, para alim ulama sè ampon rabu dâ' ka'dinto tempat, sè lo' bisa bâdhân kaulâ sebbhut sèttong per sèttong tanpa ngorangè rasa hormat bân rasa ta'zim bâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna. Ta' loppa jhughân dâ' sadhâjâèpon para asatidz, para seppo, para tokoh masyarakat, Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâèpon parangkaddhâ sè bâdhân kaulâ ta'zimi tor bâdhân kaulâ molja'aghi. Wabil khusus dâ' keluarga besarèpon mantan sè kaduwâ, mantan lakè' sareng mantan binè' sè bâdhân kaulâ ta'zimi tor bâdhân kaulâ molja'aghi. Beserta sadhâjâèpon hadirin wal hadirat, al-mustami'in wal mustami'at. Sè alhamdulillah malem mangkèn ampon aghi-pangghi, aghi-lèngghi ka'dinto pamangghiyân sè insyaallah merupakan pamangghiyân sè penuh maghfirah, rahmah, bân barakah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, pamangghiyân mantan malem mangkèn nè'mat cè' rajâna, pamangghiyân mantan sè luar biasa istimewa, pamangghiyân mantan sè cè' rammèna. Hadirin malem mangkèn sè binè' insyaallah bâdâ mon 5.000. Sè lakè' bâdâ mon 15. Lar moghâ mantan sè kaduwâ dhâddhi jhudhuwân langgeng dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, bâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn hadir acara mantan, acarana orèng ibâdâ. Ghi' ka'dinto mantan lakè', asmaèpon pasèra? Hah? Sapa ghâdhu? Asmaèpon Syahrudi, èngghi. Sareng mantan binè' asmaèpon Fatimatuz Zahra, sè ngalakonè sèttong ibâdâ sè asmana ibâdâ pernikahan, malar moghâ ibâdâna ètarèma sareng Ghustè Allah, ghânjhârân dâ' mantan sè kaduwâ, dâ' kalowarghâna, bân dâ' sadhâjâna sè hadir. Amin, Allahumma amin. Nè'mat cè' rajâna polè tuan roma malem mangkèn, mantanna sè la ibâdâ ghi' ètamba ibâdâ polè, èngghi ka'dinto èberri' aponapa? Mantan malem mangkèn èyessè'è alhamdulillah kalabân pangajiyân. Malar moghâ maso' dâ' dhâbuèpon Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sè artèna ajâgâ bâ'ân kabbhi, dâ' abâ'ân kabbhi, bân kalowarghâna bâ'ân kabbhi jâgâ pajhâu dâri apoy naraka. Ènto' la kawâjibhânna rèng seppona mantan sè kaduwâ malem mangkèn. Acarana malem mangkèn lo' èyessè'è kalabân ma'siyat. Adâ' ma'siyadda sama sakalè, mala tamba barokah, èberri' pangajiyân, nè'mat cè' rajâna, alhamdulillah. Dhâddhi rèng seppona bapa'an lakar la kawâjibhânna kabbhi pa'-bapa' ka'dinto ajâgâ abâ'na dhâri apoy naraka, bân ajâgâ bapa' ka'dinto ajâgâ dhâri apoy naraka, ajâgâ dâ' pasèra, ajâgâ dâ' sadhâjâna na'-ana'na. Lo, mon bapa' lo andi' ana', dâ' kèya masa ajâgâ dhâri apoy naraka, ajâgâ binèna. Ghi mon lo andi' ana', ajâgâ binèna. Lo, mon bapa' kè'-lakè', ghi lo andi' binè, dâ' kèya? Ghi abinè. Ghi malè bâdâ sè èjâgâ dhâri apoy naraka. Malar moghâ sadhâjâna sè hadir pajhâu dhâri apoy naraka, salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Tan-tarètan sè padâ molja sadhâjâna, nè'mat sè cè' rajâna ka'dinto. Makan kacang. Lo' patè nyaman abâ', bhâdhân kaulâ ghi' buru. Kalo' matè nyaman abâ', mangkat konjhângan dâ' Namèra lao'. Bâk ngèdâlem acara hol. Tapè alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ghi' jhâ' ngajhâ'aghi. Tekka'a bâk sossa mola acara malem kadi' malem mangkèn ka'dinto. Apa namè' kasossa, bhâdhân kaulâ ngowan acara pangajiân napa'a bhâi sè pentèng bânnè acara mantan. Ghi, Syawal nèka bhâdhân kaulâ bulân palèng sossa. Ponapa bân malem acara mantan, konjhângan bân malem, duwâ' tello' pangajiân mantan. Sè èkasossa ponapa bhâdhân kaulâ dhibi' ghi' lo' amantan. Èpakowa orèng. Pè' bhâdhân kaulâ ghâdhuwân paman asmaèpon Kyai Haji Ahmad Yasin Khalil, pangasuh Pondok Pesantren Kepang. Sèttong bâkto apangghi sareng beliau pangajiân neng Galis, mantan. Taon bâri', Syawal taon bâri'. Sareng beliau èpanglo, "Bâng rè acara mantan malolo, acara apa bâ'ân jhâ' bâ'ân ghi' lo' amantan?" Dan kaulâ ngabâlâ ta' la padâna manabi èkèyaè acara hol, acara tahlil, acara makan, abahas matè lo' kodhu matè kaadâ'. Ghi napa èngghi? Padâna kèyaè acara mantan lo' kodhu amantan kaadâ'. Lar moghâ sadhâjâna sè hadir kè'-lakè' nè'-binè' ghi' lo' amantan dhuli amantan. Amin, Allahumma. Paghâmpang sadhâjâna urusan. Amin, Allahumma. Amin. Tan-tarètan sè padâ molja sadhâjâna, sè partama bhâdhân kaulâ makènga sakonè' saos karna ka'dinto ampon malem èngghi. Bhâdhân kaulâ acara abit-abit èngghi. Sè partama, bhâdhân kaulâ singkat saos madâpa'a, bil khusus dâ' mantan sè kaduwâ', mantan lakè', mantan binè' Fatimatuz Zahra bân Syahrudi, èngghi. Mantan sè kaduwâ' madâpa'a dhâbuèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Hè, rèng lakè' kabbhi, ngapolong bâ'ân kabbhi dâ' binèna bâ'ân kabbhi kalabân pamolongan sè saè. Tèngka saè, totor saè, nafaka jhughân saè. Amin, Allahumma. Amin. "Fa in karihtumuhunna," mon bâ'ân rèng lakè' peggel dâ' binèna bâ'ân, dhâbuna Ghustè Allah, sabbhâr jâ-kajâ'aghi. Ponapa? "Fa asa an takrahu syai'a," mè' pola bâ'ân peggel dâ' binèna karna sèttong parkara. Tapè, "Wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Ghustè Allah nyabâ' dâ' binèna bâ'ân jâ rejhekkè sè bânnya', barokah sè bânnya', kabhâghusân sè bânnya'. Amin, Allahumma amin. Sèttong sahabat asmaèpon Sayyidina Abdullah ibnu Abbas nafsèrraghi ayat ka'dinto, panafsèranna laèn bi' ca' Madhurâna. Ca' Arabba aponapa dhâbuna Ibnu Abbas, ayat jârèya sè èkamaksod ca' Arabba, "'Alar rijali ayyatazayyanu li nisa'ihim kama yuhibbuna li nisa'ihim ayyatazayyanna." Ngapolong rèng lakè' dâ' binèna sè saè rè dâ' remma dhâbuna Ibnu Abbas, rèng lakè' lebur binèna adhândhân. Èngghi napa èngghi? Dhâbuna Sayyidina Ibnu Abbas, rèng lakè' kodhu adhândhân kèya. Rèng lakè' lebur binèna ro'om, abâddhâ'ân, aginjuwân, èngghi. Padâna rèng binè' kodhu dâ', rèng binè' lebur lakèna dâ' iyâ kèya adhândhân kèya. Tekka'a lo' aginjuwân, tekka'a lo' adhândhân, tapè rèng lakè' ka'dinto kodhu ressè', kodhu bersè. Èngghi napa èngghi? Lar moghâ rè' lakè'-lakè' ghâgghâr sadhâjâna, saka'dinto sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Mangkana jhâ' dhâddhi kè'-lakè' kadi' samangkèn, rèng-orèng ghi' ka bârâ' ka tèmor. Dât-ngodâdhân, la lo' mondhuk, la lo' asakola, obungè semmèr. Sè potè, sè coklat, dârâ celleng, sè lo' dhi-mandhi. Jhâ' nyarè lakè kadi' nèka èngghi. Salalu mellèng, bâtèna jhubâ', dhâhèrra jhubâ', na'udzubillahi min dzalik. Salalu mellèng, obungè semmèr. Bâdâna tato kabbhi. Tanangnga ghâmbhâr kocèng, lè'èrra ghâmbhâr tèkos. Bellâkang aghâmbhâr macan. Tabung aghâmbhâr mano'. Pokokna kebbhun binatang èyallè kabbhi essèna Ka'bah. Nèka ka'dinto, mangkana ghi' dhâbuna Ibnu Abbas, rèng lakè' jârèya lebur nè'-binè' adhândhân. Rèng lakè' kodhu adil, kodhu lebur adhândhân kèya. Artèna kodhu ro'om. Kodhu sè'-ressè', kodhu mandi. Mangkana bhâdhân kaulâ serrèng madâpa' carèta ka'dinto, jhâmanna Sayyidina Umar, bâdâ nè'-binè' entar ka Sayyidina Umar. "Sayyidina Umar, apa? Bhâdhân kaulâ terro apèsa'a tellagghâ bi' lakè kaulâ, lo' endâ' kaulâ lakè kaulâ, lo' endâ' jhubât pokokna. Lo' arapa, pokokna lo' endâ'." Ghi' akhèr Sayyidina Umar èolok lakèna, soro ka roma lakèna. Ghi' ngènom èngghi. Mantanna gimma. Lagghu' lakèna èolok bi' Sayyidina Umar. Ka roma. Sanglè' jhelling Sayyidina Umar lakèna beng-rombeng, lo' di-mandi, kalambhina kotor, celleng, na'udzubillahi min dzalik. Akhèr bi' Sayyidina Umar èmodif, "Iyâ, mon lakèna kadhi' rèya sapa sè endâ'? Cokor robun, èbersè'èn, èpandi'in, èberri' ro'om, berri' kalambhi anyar." Binèna èolok polè. Binèna èolok polè salangkong dâ' Sayyidina Umar, manabi kadhi nèka lakèna kaulâ burung sè atella ka Sayyidina Umar. Dâri nèka para ulama ngala' pelajaran napa-napa, ngala' pelajaran bahwa Islam jârèya adil. Ghi. Rèng lakè' ngapolong binèna kalabân pamolongan sè saè, binè sabhâligghâ jhughân ngapolong lakèna kalabân pamolongan sè saè. Lakè nyoro binèna adhândhân, nyoro binèna bersè, saè. Tapè jhughân lakè kodhu bisa adhândhân, kodhu bisa bersè, kodhu bisa aro'om, malè padâ saè sèttong sama laèn. Lar moghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto bisa dhâddhi mantan saè zahir batin. Amin, Allahumma amin. Ayat ka'dinto, tan-tarètan ghâgghâr sadhâjâna sè padâ molja. Para ulama jhughân nafsèrraghi ayat ka'dinto ajârâ parènta Ghustè Allah, lakè binè saè tello' parkara. Ghi saè ponapa? Tello' parkara. Saè totorra, saè tèngkana, saè è dâlem nafakana. Saè totorra ka'dinto bhâdhân kaulâ serrèng madhâbu bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto ngolok rajina bhâi lo' ngolok nyamana. Ngolok Sayyidah Aisyah Kanjeng Nabi ka'dinto ngolok ya Humaira. Sayyidah Aisyah ka'dinto rèng binè' sakèng potèna pèpèna dâlâ mèra, bi' Kanjeng Nabi èolok ya Humaira, hè rèng binè' sè mèra ma'ar pèpèna. È ghâgghâr bâdâ napa bhunten rèng binè' kadhi nèka? Mon bâdâ kèng èsengnga' nyèrowan sar-rasar ghellâ' nèka. Nèka, Kanjeng Nabi ka'dinto ngajhârin bhâghus tèngka jhughân bhâghus bu-dhâbuna. Sè nomer tello' dhâbuna para ulama jhughân rèng lakè' ajârèya kodhu bhâghus è dâlem aponapa? Bhâghus è dâlem nafakana. Ghi, nafaka attas, nafaka bâbâ. Nafaka zahir, nafaka batin. Attas èyessè'è, bâbâ lo' èyessè'è, sala. Ghi napa ghi? Nafaka bâbâ èyessè'è, nafaka attas lo' èyessè'è, korang ajhâr nyamana. Ghi. Nèka. Mangkana dhâbuna para ulama jârèya duwâ' wajib. Mangkana jhâmanna Sayyidina Umar, tan-tarètan, bâdâ rèng binè' dina'aghin lakèna. Bân malem rèng binè' nèka bân taressem. Wong lo terro en-maèn bân tatangghâna. Terro azina, naudzubillahi min dzalik. Sayyidina Umar duka, arè nè'-binè' mè' bân tadâ'ân bâdân malolo, terro azina jhâ' abâ' andi' lakè. Nyoro orèng Sayyidina Umar, tanya'aghi nè'-binè' rè arapa rè mè' pas dâi, mè' terro azina jhâ' abâ' la andi' lakè. Èentarè ètanya'aghi, èselidiki, ternyata ka'dinto rèng binè' andi' lakè, lakèna bâdâ neng lowar jhâu. Cokop nafako dhahirra, nafako batinna lo' cokop. Dâ' ghi' lakèna entar ka lakèna, lakèna bi' Sayyidina Umar èkèrèma jihad. Aon-taon èkèrèm kalowar lo' lè-molè. Dhâddhi, ca'èpon Sayyidina, ètanya'aghi dhâbuna Sayyidina Umar, "Arapa jârèya mè' dâ' iyâ mè' ressem nè'-binè' jârèya? Lakèna sobung. Dâ' remma mè' sobung lakèna? Bi' panjhennengngan Sayyidina Umar èkèrèma jihad." Sayyidina Umar merasa bersalah. Sejak ka'dinto, tan-tarètan, Sayyidina Umar marèksanè dâ' pottra binè'èng, pottrana asmaèpon Sayyidatuna Hafsah. "Hafsah, Nè'-binè' jârèya lo' palèng abit, lo' kowat, lo' èkapolong lakèna bârâmpa bulân. Sasakèrana pas kodhu kapolong bi' lakèna. Kodhu kamaèn halal bi' lakèna bârâmpa bulân bâtessa. Dhâbuna Sayyidatina Hafsah, nè'-binè' Arab ka'dinto Sayyidina Umar 4 bulân lo' èkapolong sama sakalè lo' kèra kowat. Minimal 4 bulân. Tèmon 4 bulân sataon sanapa kalè? Tello kalè, èngghi. Sataon tello kalè nèka ampon la lo' bisa lebbi dâri 4 bulân. Akhèr Sayyidina Umar ghâbây paraturan, kè'-lakè' sè ajihad, sè andi' binè, lo' ollè lebbi 4 bulân adina'aghin kalowargana. 4 bulân molè mangkat aghântè orèng anyar. Saka'dinto èrop-orop, ka'dinto sadhâjâna ponapa? Sayyidina Umar makènga akan pentingnga orèng aberri' nafaqah, nafaqah zahir, nafaqah batin. Mangkana bhâdhân kaulâ serrèng makènga, kè'-lakè' sè alako neng lowar, dâ' Malaysia, dâ' Arab, lo' napa. Ghi andi' binè, dina'aghi, napa hokomma lo' napa. Tapè sènga' molè, sataon molè tekka' sakalèyan. Sataon du kalè, lo' bisa 2 taon sakalèyan, lo' bisa 3 taon sakalèyan, jhâ' bit-abit. Ghi, mangkana ècarèta'aghin sèttong orèng, sèttong dhisa, lakè dina'aghin binèna alako neng Arab, dina'aghin ghân 30 taon, lo' lè-molè sakalè. Sukses neng Arab lo' lè-molè sakalè, binèna bâdâ neng Madhurâ lo' ètellak. Arassa abâ'na salamet, ènafakaè bân bulân. Kèrèmèn pèssè ghân 2 juta ka Madhurâ, ka ghâggâr. Kèrèm ghân 2 juta, kèrèm ghân 2 juta, arassa abâ'na salamet, sè pentèng ko' aberri' pèssè ka tang binè, ghi. Sala, dhusa abâ'na bân bulân, dhusa lo' ngapolong binèna. Bân bulân ngèrèm pèssè, SMS dâ' binèna, "Lè', engko' ngèrèm pèssè dâ' bâ'na 2 juta. Yâ, ghâbây nafaka attas bâ'na, Lè'. Dâr cokop ghâbây nafakana bâ'na bân na'-ana', Lè', mon pèssè dâpa' SMS ngabâlâ ka sèngko', Lè'." Binèna lakè lo' toman sakola neng madrasah, binèna padâ lo' toman sakola dâ' madrasah, padâ lo' tao hokom, naudzubillahi min dzalik. Abâles, binèna abâles SMS, "Alhamdulillah, Ka', pèssè sè èkèrèm bâ'na 2 juta bân bulân ghâbây nafaka, lo' toman korang, lo' toman pegghâ', lo' toman tobâng. Alhamdulillah, mon nafaka attas, Ka', cokop, Ka', bi' pèssè sè èkèrèm bâ'na. Nafaka bâbâ bâ'na jhâ' kobâtèr kèya, Ka', 30 taon bâ'na lo' aberri'. Kèng alhamdulillah, Ka', bân mènggu ghâ tatangghâ la-bhâlâ padâ nyombhâng nè'-sakonè'." Nah. Musibah napa bhunten? Musibah, calaka napa bhunten? Calaka. Parkarana napa? Parkarana rèng lakè' lo' tao carana aberri' nafaka. Sè sala, sèra sala kabbhi, lakèna sala. Anapa? Lo' ngajhi dâ' madrasah, nafaka bâdâ duwâ' mè' lo' tao. Èngghi, sè binè' sala la tao abâ'na lakèna orèng mè' ghi' nyarè mal-amal ka bârâ' ka tèmor. Nèka san la kadhi' nèka nèser pasèra, nèser ana'na. Omor 7 taon ghi' bâdâ madrasah neng Ghâggâr, ghi' bâdâ madrasah. Ngabâlâ dâ' kapala madrasah, "Tad, ana' kaulâ pasakola, Tad, dâ' madrasah." "Oh, èngghi, Bi', sèra nyamana?" "Nyamana Joni." "Joni, Tad, nyamana dâ' madrasah, ètanya'aghi bin, bin sapa?" Èngghi napa èngghi? "Joni bin sapa rè, Bi'?" "Ah, bingong, Bi'." "Nah, nèka kaulâ posang, Tad." "Arapa mè' posang, Bi'?" "Bapa' cè' bânnya'." La capo' lo' jhubet, ya, ustad capo' bingong, capo' lo' jhubet, èngghi la tolès, Bi', Mat Joni bin rombongan. Adâ', Bab. Ana'na ècapo' kèya, ècapo' ana'na lo' sala, kennèng calakana bapa'na, kennèng calakana èbhu'na, naudzubillahi min dzalik. Sè nomer duwâ', tan-tarètan sè padâ molja sadhâjâna, bhâdhân kaulâ makènga'a bil khusus dâ' mantan sè kaduwâ. Wa, panjhennengnganna mantan kaduwâ ka'dinto sè amantan padâ manossana bânnè malaèkat. Èngghi napa èngghi? Padâ andi' sala, padâ andi' dhusa, padâ bânnya' kakoranganna, mangkana amantan malè bisa nyamporna'aghin sèttong sama laèn. Mangkana bâdâ sèttong carèta, carèta ka'dinto serrèng padâ pa' ru-ghuru bhâdhân kaulâ neng bârâ', neng Yaman, neng Arab, sèttong bâkto bâdâ sèttong orèng soleh, bânnè ulama, orèng soleh. Amantan. San la amantan, onèng binèna, onèng mowa netto'. San la amantan malam partama ngapolonga binèna, binèna tako'. Anapa mè' tako'? Ternyata binèna andi' aib. Andi' cacat neng abâng. Cacadda napa? Bâdânna ka'dinto napa èngghi? Kennèng panyakèt baros, ca'na rèng Arab. Baros nèka aris-liris, potè celleng, potè celleng. Tao jhâjhân Astor ghi? Onèng ghi? Kadhi' kissa. Aib cacat. Lo' toman onèng lakèna. San la èkapolong malem partama, mokka' kalambhina. Ghi, lakèna ka'dinto langsung pè-apèkè' mata. Pè-apèkè' mata, pè-apè jherbhen, pas pè-apè cek-makècek. Malem nèka. Ajhelling sakonè' langsung cek-makècek. Anu, bingong binèna. "Arapa bân, Ka', engko' jherbhen? Dâ' remma ètambâi lo' bârâs." Ternyata ngako dâ' binèna bahwa abâ'na ka'dinto lo' bisa ajhelling. Abâ'na buta, abâ'na kècek. Ngèdhing lakèna kècek, sè binè' ka'dinto sossa, sossa andi' lakè kècek, kèng dâlem atè ghi' satengnga alhamdulillah. Anapa mè' alhamdulillah, mon lakèna kècek berarti kan lo' bisa ajhelling bâ'-jhubâ'na abâ'na. Bhâdhânna abâ'na sè sakè' lo' bisa ajhelling, èngghi napa èngghi? Dâlem atèna, "Alhamdulillah, tang lakè kècek lo' ajhelling, tang bhâdhân sè bâ'-jhubâ' aris-liris kadhi jârèya." Aon-taon saka'dinto, sataon sè cek-makècek, 2 taon, 3, sampè' 20 taon. Sampè' 20 taon, sampè' binèna ka'dinto sèdhâ sèttong bâkto, sakè' pas sèdhâ. San la sèdhâ ka'dinto, lakèna ternyata ngabâlâ dâ' masyarakat, bisa ajhelling polè. Masyarakat ngejjhit, "Loh, iyâ rè ka' towan ri'-bâri' ta' la kècek, rèng kècek, rèng buta 20 taon, mè' binèna matè langsung bârâs." Ngabâlâ, "Engko' 20 taon rè kèng cek-makècek, nèser tang binè tako' kè' atè. Pon tang binè ghi' mokka' kalambhi, andi' cacat neng abâ'na, mon engko' tao, dâ' remma parasaan tang binè, dâ' remma tang binè kè' atè. Arassa engko' rèya lo' pantes ghâbây tang lakè, padahal engko' narèma dâ' tang binè rè kadhi apa'a bhâi. Dhâddhi engko' cek-makècek dâ' tang binè. 20 taon jhâ' ngajhâ'aghi engko'. Ghendhâk. Demi jârèya tang binè malè lo' sossa, tang binè malè lo' kè' atè." Nèka salalu dhâddhi carèta sareng para ulama memberikan pelajaran apa-napa. Binè lakè kodhu bisa ajâgâ rahasiana sèttong sama laèn. Jhughân binè lakè ka'dinto kodhu bisa narèma kakoranganna sèttong sama laèn. Binè kakorangan samporna'aghin bi' sè lakè, lakè bâdâ kakorangan samporna'aghin bi' sè binè. Karna sèttong bâkto sèttong ulama asmaèpon tan-tarètan ghâgghâr, asmaèpon Imam Sya'bi, Kèyaè Sya'bi. Pangajiân kadhi nèka. Marèn pangajiân tanya'aghin bi' sèttong orèng, "Kèyaè, bhâdhân kaulâ atanya." "Èngghi, napa partanya'anna?" "Duwâ', Kèyaè." "Partanya'an sè partama ponapa?" "Partanya'an sè partama, Kèyaè, panjhennengngan toman adhâbu Iblis nèka adhu'-budhu', Kèyaè. Bân arè adhu'-budhu'." "Èngghi, lerres." "Mon Iblis adhu'-budhu', berarti Iblis andi' binè, Kèyaè?" "Èngghi, andi' binè." "Partanya'anna, Kèyaè, sèra nyamana binèna Iblis?" Partanya'anna ganggu, orèng ganggu adâ' lakona, "Sèra nyamana binèna Iblis, Kèyaè?" Kèyaèna padâ posang, padâ lo' tao. "Èngghi." Kèyaèna ajâwâb, "Lo' onèng kaulâ nyamana binèna Iblis, Iblis samantan lambâ' kaulâ lo' èonjhâng, dhâddhi kaulâ lo' tao." Partanya'an sè partama. "Partanya'an sè kaduwâ' ponapa, Kèyaè? Bhâdhân kaulâ ghi' buru abinè." "Terros napa?" "Fawajadtuha arja'a, binè kaulâ nèka sokona tèpang, Kèyaè. Mon ajhâlân lo' bisa, lo' lebur mon ajhâlân sokona tèpang, Kèyaè." "Napa partanya'an?" "Fahal li an aruddaha, bâ' ollè bi' kaulâ ètellaka bhâi binè kaulâ, Kèyaè? Lo' endâ' kaulâ binè tèpang." Duka Imam Sya'bi. Jawab bi' Imam Sya'bi, "In kunta turidu an tusabiqa biha faruddaha wa illa fala." Ghi. Dhâbuna Imam Sya'bi, "Bâ'ân ngabinè binèna bâ'ân rè tojjhuna ghâbây apa? Mon bâ'ân ngabinè binèna bâ'ân jârèya, binèna bâ'ân kèng aghâbây laba, labâna ka'-berka'an, tellak binèna bâ'ân." Arapa mon orèng tèpang ghâbây ka'-berka'an nèka tan-tarètan lo' karaddhu. Èngghi napa èngghi? Tapè dhâbuna beliau orèng abinè alakè jârèya bânnè jârèya tojjhuna. Tojjhuna mon binèna bâ'ân tèpang andi' kakorangan, samporna'aghin bi' bâ'ân sebagai orèng lakè. Tabhâligghâ mon bâ'ân andi' kakorangan, èsamporna'aghin bi' binèna bâ'ân sebagai orèng binè'. Mangkana akabin malè bisa nyamporna'aghin sèttong sama laèn. Mangkana memilih fisik dâlem orèng abinè, rèng lakè' ajhelling fisik nèka ollè. Tapè bukan prioritas. Lo' ollè fisik ka'dinto' ghi. Jhelling sokona, jhelling matana, jhelling cèthagghâ, ollè jhelling, tapè lo' ollè ka'dinto' dhâddhi alasan palèng utama bâ'-abâ'ân mèlè binè. Mangkana pessanna Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, tan-tarètan ghâgghâr sadhâjâna sè padâ molja, "Tunkahul mar'atu li arba'in," rèng binè' jârèya dhâbuna Kanjeng Nabi, èkabinè biyasana karna empa' parkara. Sè partama, li jamaliha, karna raddhinna. Sè kaduwâ', li maliha, karna soghi. Nomer tello', li hasabiha, nasabbhâ bhâghus, kalakowanna bhâghus. Sè nomer empa', li diniha, rèng binè' èkabin karna aghâmana saè. Empa' rèya rèng binè' biyasana èkabin, tapè bi' Kanjeng Nabi sè èpakon apa-napa, "Fadhfar bidzatid din taribat yadak." Tapè bâ'na rèng lakè' mon terro abinèya, ajhelling sèttong kriteria apa? Sènga' jhelling sè palèng penting jârèya ajhelling aghâmana. Mowana jhelling dhi-budhi dhâggi'. Mangkana kè' lakè' ghâgghâr sè hadir ka'dinto, mon bâdâ rèng nè'-binè' mellèng sara raddhin. Nè'-binè' jhubâ' tapè beccè' aghâmana. Mèlè sè kemma ra-kèra, sè raddhin apa sè jhubâ'? Mèlè sè jhubâ' ghi. Colong ngoca' mèlè sè jhubâ', dâlem atè, "Dinah arapa mèlè sè raddhin lo' èdhâng-èdhângnga kèyaè?" Ghi. Nèka mèlè sè jhubâ', mèlè sè raddhin. Mèlè sè jhubâ'. Nèka sè dâri aghâma, prioritas palèng utama, ajhelling apa-napa, ajhelling aghâmana. Marè ajhelling aghâmana saè, nomer duwâ', jhelling apa-napana, jhelling nasibbhâ. Rèng binè' jârèya nang sapa? Nasibbhâ nèka artèna rèng binè' saè nasebbhâ atau maghi lo' saè jelas nasebbhâ. Nang sapa rè? Rèng binè' ra nang sapa? Pa'an sapa, embu'en sapa? Balakè'en sapa, babinèng sapa? Tekka lo' beccè', nè' lo' bhâghus napa, sè penting apa-napa? Sè penting rèng binè' sè jelas nasebbhâ. Marè jhelling kabbhi nèka saè, baru dhâbuna para ulama, "Wa jamilatun aula." Mon jârèya marè jhelling kabbhi, mèlè rèng binè' sè raddhin ajârèya lebbi saè. Ngala' dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "Khairun nisa'i man tasurru idza nadharta." Rèng binè' sè palèng saè nèka rèng binè' sè apa-napa, sè mon èjhelling rèng lakè'èng bhunga, lakèna bhunga ngoca' alhamdulillah. Nangèng tan-tarètan kè' lakè' sènga' ngodâdâ sè ghi' lo' abinè. Dhâbuna para ulama neng tab-kètab, mèlè rèng binè' sè saè aghâmana, akhlakka saè, nasebbhâ saè, sè raddhin jhughân lebbi saè. Nangèng dhâbuna para ulama, "Wa tukrahu bari'atul jamal," bâ'eng ngabin rèng binè' sè cè' raddhinna makro, lo' patè saè. Neng makro ghi, èkabinè lo' rapa lo' dhusa kèng mon bisa ella. Ponapa dhâbuna para ulama, "Limtidadil a'yuni ilaiha," mon binèna bâ'na cè' raddhinna bhunga dhisa, raddhinna ghâllu, èlèrèk rèng bânnya', mon lèrèk rèng bânnya' dhâggi' bân bânnya' masalah. Sè nomer duwâ', mon binè' raddhinna ghâllu jârèya, dhâbuna para ulama, "Litakabburiha," kenceng biyasana bong-mosombong ka lakèna. Bâ' jhubâ' bân lo' sokkor bân andi' binè kadhi engko'. Ghi napa ghi? Mangkana makro ngècèng-lancèng ghâgghâr sè dât-ngodâdân sè ghi' lo' abinè, mon bâdâ nè'-binè'na ghâgghâr cè' raddhinna makro jhâ' ka binè ghi. Tèghâl kaulâ bhâi sè abinèya. Nèka. Kabbhi ka'dinto sè èjhelling sareng para ulama, apa-napa sè partama, apa-napa dayyinah, bhâghus aghâmana. Malar moghâ nè'-binè' sadhâjâ nè'-binè' ghâgghâr padhâddhi rèng binè' sè ghu-ongghu solehah, bhâghus zahir batin, raddhin zahir batin. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir dâri bhâdhân kaulâ, tan-tarètan ghâgghâr, setiap pamangghiyân mantan, bhâdhân kaulâ salalu makènga' ka'dinto, lin-bâlin bhâdhân kaulâ salalu makènga' ka'dinto, karna insyaallah sataon aghi' mantan sè kaduwâ sareng Ghustè Allah bhâkal èparèngè rejhekkè, parèngè pottra sataon aghi' atau 9 bulân aghi', soleh, solehah. Amin, Allahumma amin. Makènga' beberapa kesunnahan salalu èpadâpa' sareng bhâdhân kaulâ. Setiap pamangghiyân mantan, untuk setiap orèng andi' bhâji' nyar-anyaran. Sè partama, andi' ana' nyar-anyaran. Panjhennengngan jhâ' kaloppaèn adânin komatèn, adânin kopèng kanan, komatèn kopèng kacèr. "Man wulida lahu mauludun fa adzana fi udzunihil yumna wa aqama fil yusra lam tadurruhu ummus sibyan." Dhâbuna Kanjeng Nabi, bhârâng pasèra orèng ghi' buru lahèr andi' bhâji' nyar-anyaran, èadânin kopèng kanan, èkomatèn kopèng kacèr. Lo' kèra bâdâ makhlok anyama Ummu Sibyan aghânggu bhâji' jârèya. Nyakè'èn bhâji' jârèya. Sèra Ummu Sibyan nèka makhlok jin sètan sè khusus aghânggu dâ' ji'-bhâji'. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi bherri' mal-amalan apa-napa adânin ana'na dâri ghi' lahèr. Ghi. Malè èjâgâ dhâddhi benteng, dhâddhi mal-amalan ajâgâ bhâji', sakaligus ka'dinto dhâbuna para ulama, malè ana' sè lahèr jârèya dâri ghi' bhâji' partama kalè sè èkèdhing adalah kalimat-kalimat sè saè. Kalimat-kalimat adzan bân kalimat-kalimat iqomah. Dengan harapan ngèdhing kalimat saè, ana' ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin, Allahumma amin. Sè nomor dua, amalan dari Syekh Ibrahim Al-Baijuri dalam kètabbhèpon Hasyiah Al-Baijuri. Setiap bâji' nyar-anyaran jhâ' kaloppaèn dhâbuna beliau bâca'aghin sèttong sorat Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Dâ'-pendâ' bhâi bâca'aghin sakalèyan. Ghi. Bhâjing ghi' buru lahèr, tegghu' sèrana bi' rèng towana, bâca'aghin, koto'aghin, jhâ' nyèng-ranyèng tako' ghubâk bhâjing. Ghi. Nèka amalan hasiyat ponapa dhâbuna Syekh Ibrahim Al-Baijuri, ajârèya mandhi. Amalan ajârèya mandhi mujarrab, setiap bhâji' ghi' buru lahèr bâca'aghin jârèya, maka saomor odhi' orèng jârèya bhâji' jârèya bi' Ghustè Allah èjâgâ, èpajhâu lo' kèra azina saomor odhi'. Amin, Allahumma amin. Nomor dua. Nomor tello', tahnik. Tahnik nèka napa pottrana panjhennengngan ghi' bâdâ orèng alim, alimin, au sholihin ghi' bâdâ orèng soleh. Kèyaè, ustad, rèng beccè', sèra'a bhâi sè pentèng beccè'. Kabâlâ mènta tahnik, kèyaè mènta tahnik, tad. Tahnik nèka napa? Bhâji'eng kèyaèna adhâ'âr korma. Rè-karèna korma dhulângaghin dâ' kèyaèna. Rè-karèna tto' sakonè', rè-karèna kormana. Bânnè bân ghi-bighina tapaledden bhâji'eng dâggi' ghi. Sakonè' bhâi. Aponapa? Malè bhâji' ka'dinto partama kalè adhâ'âr parkara saè ghi' ka'dinto buwâ korma. Acampor bân copana orèng saè, orèng soleh otabâ orèng alim. Kalabân harapan bhâji' ka'dinto jhughân dhâddhi orèng saè. Tahnik lo' wajib tapè sonnat. Kanjeng Nabi ngalakonè kadhâ' satèya bhâji' nyar-anyaran, para sahabat andi' bhâji' tahnik. Lo' andi' maddhu kèyaè lo' napa, asal lo' andi' korma maddhu. Lo' andi' maddhu kèyaè nès-manès. Sè pentèng jhâ' bâri' cèngè bhâjing, lahèr ghi' la ghur-dhuhur la tadâ' mon ètahnik bi' cèngè ghi'. Nèka sè nomor dua, sè nomor tello' apa napa tahnik. Kalabân harapan bhâji' ka'dinto dhâddhi orèng Amin, Allahumma amin. Sè nomor empa', tan-tarètan ghâgghâr sè padâ molja tasmiyah bherri' nyama. Ketika bhâji' ka'dinto yaumas sabi' omor 7 arè bherri' nyama sè saè. Ghi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'ikum wa asma'i abaikum, fahassinu asma'akum," dhâbuna Kanjeng Nabi, bâ'ân rè kabbhi, orèng manossa kabbhi ghu arè kiyamat èolok tong-sèttong nyamana. Ghi, èolok tong-sèttong ghu arè kiyamat, èabsèn tong-sèttong di hadapan miliaran manusia. Ètanya'aghin, "Fulan bin Fulan, manjheng, dhusana èbitong kabbhi." Nyamana èsebbhut tong-sèttong bi' nyamana bapa'na. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fahassinu asma'akum," sènga' pabhâghus nyamana bâ'ân kabbhi. Mè' malè lo' todus neng adâ'na orèng bânnya'. Èolok tong-sèttong, Ibrahim bin Amin, arèya Abdullah bin Riyah, arèya bin Riyah. Èolok kabbhi tong-sèttong aponapa, mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi aponapa, "Fahassinu asma'akum," pabhâghus nyamana bâ'ân kabbhi, pabhâghus nyamana pottra-pottrèna panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ èparèngè pottra sè bhâghus nyamana, bhâghus tèngkana. Amin, Allahumma amin. Marè bherri' nyama akèkaèn. Lakè' embi' duwâ', binè' embi' sèttong. Kèkaèn èngghi. Kèka ka'dinto dhâri Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngalako, Kanjeng Nabi ghâdhuwân kompoy Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain èakèkaèn bi' Kanjeng Nabi, akèka ka'dinto salameddhâna. Salameddhâna bhâji' ghi' buru lahèr, salameddhin kalabân èakèkaèn. Sè terakhir, apa-napa kesunnahan yang terakhir adalah sunnatul halqi wa tasadduq bi zinatihi dzahaban aw fiddatan. Bhâji' sè ghi' lahèr omor 7 arè. Cokor obun. Marè cokor mellè emmas, lo' kowat mellè emmas, mellè pèra'. Jhâ' sèmpen, jhâ' sabâ' lamarèna, sadhâkaaghin ka fakir mèskèn. Cokor ollè 7 arè obung anang 5 gram, mellè emmas 5 gram, bâgi ka fakir mèskèn. Lè 7 arè ollè emmas 10 gram ètèmbhâng, mellè emmas 10 gram bâgi ka fakir mèskèn. Ollè 20 gram obung, mellè emmas 20 gram bâgi jhughân ka fakir mèskèn. Ollè 7 arè obung lahèr gondrong. Anang gondrong ètèmbhâng obung ollè sakilo. Ghi mellè emmas sakilo aterraghin ka roma kaulâ, ghi jhâ' bâgi ka fakir mèskèn mon ollè sakilo. Nèka, anjuran-anjuran, kesunnahan-kesunnahan ka'dinto sadhâjâna saè èkalako, ghi. Saè èkalako, lo' wajib, hokomma sonnat, sonnat nèka napa saè èkalako, lo' èkalako lo' dhusa, enten lo' dhusa. Tapè apa-napa saè èkalako kalabân harapan putra-putrina panjhennengngan sadhâjâ sareng Ghustè Allah èpadhâddhi orèng saè. Amin, Allahumma amin. Cokop saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, karna ka'dinto la ampon malem 11.30. Tekka'a sakonè' malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Sango dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Malar moghâ mantan sè kaduwâ' dhâddhi mantan sè jhudhuwân langgeng dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Sadhâjâna sè hadir kalabân barokana pangajiân ka'dinto parèngè omor lanjhâng, husnul khotimah, lancar rejekkèna, tekka hajhât sadhâjâna, parèngè lako halal. Amin, Allahumma. Cokop saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on pangapora. Billahi taufiq wal hidayah, tsumma ridha wal inayah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bhâdhân kaulâ ngèrèng sadhâjâna totop pamangghiyân sè saè ka'dinto kalabân panodhubhân sè saè. Ngèrèng ngadu'a reng-sareng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد قبل الرضا، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا. أنت ربنا حقا، نحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم صل وسلم على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، بارك لهما، بارك لهما، بارك في زواجهما، بارك في أهلهما، وبارك في أولادهما. اللهم برحمتك يا أرحم الراحمين، ارزق لهما حسن البداية وحسن الخاتمة، واجمع بينهما كما جمعت بين علي وفاطمة. اللهم ارزق لهما سكينة مودة ورحمة وأمنا وسلاما. وارزق لهما سكينة مودة ورحمة وأمنا وسلاما، وارزق لهما ذرية طيبة واجعلهم للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل عبادتنا واقض حوائجنا، يسر أمورنا، أصلح شؤوننا. اللهم اغفر لنا مشايخنا، أجدادنا، جداتنا، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا عليم علمنا ما جهلنا. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، ولا تجعل فينا انفصالا ولا خصاما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا يا كريم، واستجب لنا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.